Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat manipud iti pagayam, anag pailinged itinagan a Rosel, nga iti agdama kat adda iti Hawaii. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti anak ko ada Steve, J. Mark, kan Junjun, kan dagitay padak Amarites ditoy Pinas, Dazel Florido, Chris Kabaktualan, Rhea Madriaga, kan Ampeng Florendo from Madriaga, Jamgi. Kastamat ni Mildred Hortelano kan Kakadwana tunggal day off from Emma Cardenas. Dagiti taga Cardis Bagulin from Comare Masbus. Shout out pa ni Jasmine Rivera from Qatar. Ni Rose Mary di Jeddah, Saudi Arabia from Aritao, Nueva Vizcaya. Happy birthday kani Dani Elardo Tipuruk 4, Divisoria, Santiago, Isabela from Carmen Elardo ti Hong Kong from Santiago City, Isabela. Dagiti anak ko ada Rohan Jade ken Robbie Jake ken ni mamangko Ameri iti San Pedro Madela Quirino from Caraan Gutierrez ti Kuwait. Kastamatan ang makablaawan ni Jomar Bartolome iti Palau. Anak ko ada Christian ken Raymar, ken ni biyanan ko ani Holita Bartolome and sister-in-law from Raymunda Bartolome.
The Girly Cabero, Zyril Angel, Nika Angela, Clixie Nicali Cabero, ti Camarag San Isidro Isabela, from Clifford Mark Cabero, ti Gamo Isabela. Dagiti kakabagyak ken dagiti talungan nako di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur, from Kathy Malana ti Hong Kong. Ni Mila Nicolas Luga iti Singapore, Ferdinand Luga iti Jones, ken amin at taga Purok 4, Saranay, Cabatuan Isabela, from Melanie Asuncion. Kastamot a shout out kada Nelson, Joseph, Justin, Macmac, Hudson, Enoch, Joel, ken Datok family iti Mabuk, from Gani ti Saudi Arabia. Ken amin agagayam ko di Tamadela, from Ariel Timbresa. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rosel. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Rosel, iti agdama kat addaak dito'y Hawaii. Narigat ti adda pa nagbiag mi idi dita Pilipinas, manang. Iso adim makelak akapit sa patalim ako nada. Jack ilibak ang nagtrabaho ak iti club iti Kabambanwagak. Ta isulaang ti amok iti apamuspusan, tapno maiyaon ko iti rigat ti pamilyak. Iti pa nagpaay ko iti club, nagduduma ti nagbalin a kliyentek. Tapagaayat ko idi dagiti foreigners a customer. Jack la impagarop at ikinaambisyosa ti mangisagmak kanyak. Iso ana ikurit ti Jack tunpulos malipatan at tugot iti dana ti biag ko. Sino ahiro sante ko na mamangsokon kan ka anak ko? Ti kliyente kiti pagpapaayak, tatang. Ingkari namin idirabi asukunan na kanu ita, tay pasyarnak. Ay, Rosel anak ko. Ang mga numay sagmak kay ti kastangar aramida. Di kay agdanag, tatang. Amok ti aganad. Saan dak ama may saan dagiti ganggannaat. Anak, Kan may sa, pasot ti trabahok daytoy tatang. Amo yumot no sa dino ti pagpapaayak. day tangarod kat. Kastila nga rudan a lugar ti pagpapaayam, ngam nakarkaro pa ilang nga ilibsong mo ti bagim. Gapo iti pan nakisursurot mo kadagiti kliyente. Tatang, saan akong formula ditan a kliyente ti pakisursurutak? Pilpilyak dagiti sumursurutak. Dagiti laeng ammok apakairanudak ti sumursurutak. Iso di kagdanag, tatang. Kan di kaskaso ti bagbaga ti asino man. Laglagi pa nyo, nga awan maitulong dagita na laing asumao kada tayo. Man nakibiyang dagita at tao. This place is very beautiful. Napintas. Malaksid ang makaawat ka iti Iloco. Talaga nga ininot pa yan ang makaadadal ka iti sa umi, Herosan. Kapukin ka, Roser. You teach me where. Siyempre, nalaing ka ngamin nga agbayad, Herosan. Ha? What do you mean? Ti kayat ko asawan, saan ka ako ripot? You are generous. Iso nga inspirado akmat ang mangisurukan ka. Oh, arigato. Arigato, Roser. You are traveling to Japan, right? One, every 3 months, agibaon ti grupo mi iti entertainer iti Japan. Namitlo adaras akmatan anakapan iti pagilyan nyo. Oh, very good. If you go there, find his address. Ha? Apay, Herosan? I own that place. You can work for me if you want. Just find that place.
Uray ngay Elpidio, aglemlembes lang arudan iti gayong-gayong ni Rosel nga anak mo, nga magrigrigat kayo matlat ta. Manang Dina. Ay, awan ano kasta. Matay kanton, adi mo man lamaramanan matigin awa. Kasjay mo't lang nga imbabainin ni Rosel Tibagina. Takderan nan, tapno guminawa kayon. Saan katakas lagay ay ayam laang di anak mo. Una yun Manang Dinang. Iti amin a tao. Si Kapay ti pakangagakmat iti kasta. Nay, anya ko matidakas na ngay. Pudno matibagbagak. Iso sana rumbang amasair ka. Taawan ti karbang amasair. Tandaan am dayta, Elpidio. Apay nga mingikas kaso yung dagiti kakasta at tao, tatang. Bye-bye anyo ida ko naklangaroden. Awan tumat lang ti may tulong da kada tayo. Day talapan nakibiyang dati agado. Damagat man kada kayo, tatang. Napuutan nyo ka din at tinulungan na tayo ni Auntie Dinang. Saan pa'y? Oh, makita yo. Iso adi kay paapekto iti anyaman nga ibagbagana. Awan tumet lati serbiti kasi nga aramidan na. Nakarkaro kayo lang ang masuron no dengdenggan nyo ket din ti ibagbaga ni Auntie Dinang. Ay, sa bagay mo't di Iso adi yulatan ikaskaso ni Auntie Dinang, tatang. Bye-bye anyo asumanao. Takas itinakon-nakon. Awan tumet lati maitulong na kada tayo. Kinapudno naman ng Emmy, masaksakitanak met kadagiti mangmangag ko. Nang runa no agtaod pa'y amismo kadagiti bukod ko akakabagyan. No pa'y kasta, ingka gumaak tinagbalin anatibker. Tadyak kayat amaupay, ultimo ti bukod ko a pamilya. Intultuloy ko tinagtrabaho, tasyak met lang amin tinamnamaan ti pamilyak. Kan talaga adesidido ak amangyaon kadakwada iti rigat. Nagtultuloy mati apan ni Hirosan iti pagpapaayak. Kat kanayon nga alukuyan nak amang sapul iti address nga inted na no bilang tamapanak manen ijay Japan. Kat iti naminsan apanangawis manen kanyak ni Hirosan. Foreign for you, Rosel. What? Anya ka din dito nga ibagbagam, Hirosan. I'm telling the truth. I love you. Di ka man, Hirosan. Imposible nga gayat ka itikas kanyak nga agpapaay iti club. If you want, I give money to your family. Ha? I saw your house. Very small. I give money to your family to fix your house. But you need to come with me when I go back to my country. Seryoso ka kadi, Hirosan? Are you serious? Yes. If you want, I'll go with you now. I give money to your family. Let them fix your house. I will go with you. Kalagatan din tadya ahapon anak ko.
Jak pakibiyangan ti nyawat na kada kayo agatad tatang. Da kayon ti makaam mo. Kung nanamot apara ka no iti pan nakaornos da iti balay tayo ti intad na kwarta. Aramidin nyo no anya ti rumbeng tatang. Anya nga iti kasukat ti kwarta nga intad da iti ahapon, Rosel. Imposible anang tadlatan nga awan ti kasukat na. Kaya't na sumurutakkan kwa na iti panagawid na iti Japan, tatang. Anya? Day tati kondisyon na. Ay ayatan na ka no. Nay, apay nga italaan nga imbagam kanyak day ta anak ko. No amukla ko ma, jak ko man inawat ti intad na kwarta. Tatang, da kayo ti importante. Kano maurnos to'y balay, sigurado asaan da tayo abasta matmataan latan. Iso nga aramatan nyo tintad na kwarta. Paurnos yun to'y balay tayo. Bilibak Elpidio. Patpatarimaan nyo matan di balayo. Manang dinang. Kamaudyanan na. Araramatanan ni Rosel ti utak na. Nay, anya ti kayat mo asawan, manang dinang. Ay na Elpidio, kunadang aruden, naglapayag ti daga, nagpayak mo ti damag. Intero a lugar tayo ti makaamo. Ajay kliyente ni Rosel ahapon, ti mang papaurnos iti balayo. Mabaulan nyo mataya amay pasimpati balayo, no awan day jay ahapon. Manang. Nasayaat mat, no amuitan nga aramatan ni Rosel ti utak na. Barang no guminawa kayo matan. Kasla di kay pala nairuam ka ni Auntie Dinang, tatang. Amuyo lang arudo na kas di ti ugali na, sana ya. Tsak lang amin magustuhan ti jar nang agsasaw. Sa bali ti iwas na, kabayatan ti panagsauna, anak ko. Sigurado nga min nga dalaok na nga apal, ti kas di ajar ni Auntie Dinang, tatang. Ti ngamin amuna, saanan ang maurnos apulos ti basit, kandaan abalay tayo. Ay... Di yulatan ikaskaso dagiti bagbagan ni Auntie Dinang, tatang. Ti importante ita, madaman ang maisimsim pati balay tayo. Apag isunto no pumanaw kami kani Hirosan. Lukas na, talaga sumurot ka kankwa na ije Japan, Rosel? Wen, tatang. Ay, mayadayo kang arudan ka na kami Sigud mo tan nga agjap-japanak, saan ka di, tatang? Ngam sigurado asabali itan, anak ko. Amuklatan, nga iti pa naggastos na di ahapon. Asawaan na kamutan. Anyarod nga tatang. Kasta siguro talaga tigasat ko. Sakbay nga rod ang nagturong kami kani Hirosan ijay Japan, nakitakpay ana urnos ti pagtaengan mi, manang Emmy. Aklunak nga awan panagayat ko iti dayjay ahapon. Ngam gapot a nakitak agim minawa ti pamilyak, immanugotak asimurot kan kuana iti pagilyan na. Idi damo, mayat mati panagdan nami, manang Emmy. Iso akinunak iti bagik, nga adamot pagsayaatan na tinapasamak. Ngem ti agtultuloy nga agtrab-trabaho iti club. Ngem dimteng ti jak namnamaan.
Gapo ta imutan nakmeten ni Hirusan. Di nakayaten apagiggaman iti kwarta, ken di nakayat nga agtrabaho ak. Kasano lang ti pamilya iti Pilipinas, no jak makaipawit kadakwada, Hirusan. I don't care. What? Sana mabalinday ito nga aramidam. No naumakan kanyak, palubusan na ngagtrabaho, tapno makaipawitak di korta di Pilipinas. Shut up! Tinumpanak. Saan ran dayta magana mo? Di ka sumardan. From now on, you can't go out of this house. Anya ti kayat mo asawan, Hirusan. It's high time I make money from you. Masapor, masumpot ko amin gastos ko kan ka. Anya ti kayat mo asawan, Hirusan. Anya. Ay na, Elpidio. No saan pa'y akim mabit iti hapon di anak mo, saan pa'y alumong ti panagbiagyo. Manang dinang. Sino mo ti mamati nga inasawa day di ahapon ni Rosel ngay? Imposible nga awan asawa day di ahapon ijay Japan. Lapsan kan dito'y manang dinang. Jak magustuhan dagiti ibagbagam. Masakitan ka tapod numot nga dagiti ibagbagak. Oh, apay amang mus ka. Kaya't nakakabilan tanapaiswan ka iti imbagak, ha? Padasam si ka Elpidio. Tamakitam no anya ti sapsapulam. Padasam! Panawak lang ni manang dinang. Agraraman ka si ka Elpidio. No di pa'y naggarampang di anak mo. Saan pa'y anaurnos ti balayo? Magibabain kayo kitday. Na yan. Nagkanas lakit din na rubi-rubon tingiwat ni manang dinang. Na yan. Kumusta kayong tatang? Agsangsangit ka ka di, Rosel. Tatang, Apayin, anak ko. Anyat mapaspasamak kan ka dita. Maglaw agsangsangit ka. saan da ka pakadanagan dito'y tatang? Rosel, anak. Kumusta kayo ditan? Nasaya at kami man dito'y. Di na kami pagdanagan. Tatang, pasensya kayon. No jakon makaipatpatulod iti kwarta. Awan anyaman na, Rosel. Tauray kasano. At dapat ipagsapulan mi dito'y. Sikat. Sige tatang, baliwag tun ti umawag. Bye! Diyos ko, andamanan umay dito ayan ko. Sino man nga tanti nang ilakwan kanyak ni Hirusan. Ayop na dyan lalaki. No di na ko man kayat. Baybayan naklat ako man. Saan nga ilakla ko nakadagitipada na arawot itilasag. Ayop! Saan di na kuman kamilan? Gasya na kuman. You bastard! Sinjiro asked me back his payment. He said he's not satisfied with you. Ngam inaramid ko mati amin na kayat di dyan lalaki. Do not reason now! You must satisfy all my clients so I can ask for payment. Paquero! Please, Hirusan, stop hurting me.
Let me go. No! You stay here and be my slave. I'll sell you to my comrades. You stay here, bitch! Nasurok ang makatawan nga inlaklakonak ni Hirusan, kadagiti pada na anarawot iti lasag manang Emmy. Iti kaaddak iti kangitingitan dayjay a sitwasyon, nasursurok tinagkararag, kandimawat iti panarabay ti Diyos. Nalabit anaasyan kanyak ti Diyos, kat dinengeg na dagiti araraw ko. Inlakonak ni Hirusan iti may sa anabaknang nga Amerikano, nga iso ti kadendenak ita dito'y Hawaii. Adayo nga ininauna kanyak ni Walter, nga mariknak nga ipatpatagnak unay. Addan dua nga anak mi, kat namin anumeten ang nakapagbakasyon kami dita Pilipinas. Babaan matlaang ka ni Walter, nakaipatakder iti negosyo dagiti dadakkel ko, ken tinulungan na pay dagiti kakabsat ko. Numalaglagip ko dagiti naglabasak idi, jaklat tamalapdan ti agluwa. Ngan kanayon nak nga anandingayan ni Walter, ken kanayon na nga ibaga kanyak, anaggibusen daydi abangungot iti biyag ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Rosel. Pagayam a Rosel, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalet mo iti pakasaritaam. Nalabas ti napasamak ken ka pagayam ko. Ngamkas ko na nga ruden, iti likudan tinapuskol ken nangisit nga ulep, suming-singising latta ti init. Kasta tinapasamak ken ka. Takalpasan dagiti nakaamamas a naglabasam, laklak amom itan tinasayaat ken naragsak a biag, iti sidong ti lalaki a nangalangon ken ka, iti gayong-gayong a nakailibsungam. Ituloy mo ti agkararag, kas panagyaman mo iti namarswa, iti panangisalakan na ken ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti nagla